kutukwatisa kuzaana omupiira. Turi aba bodaboda hati abaana bangye bari steady bakubateera omupiira abantu nibakusiima munonga. Omupiira oguzaana ekyenda twaguzaana gye ahabw'okuba waaza kureeba omutindo ogu turiho yes nituburamu training na kugiramu obwa tactics bukye bukye kwonka nimanya ngu twagira training tukaguma nitugira obwire nituza omu kishaayi omu nitukora practice nituza kuba nitubateera goolo nyingi munonga. Omupiira twose nitutraininga kandi waaba otwire notraininga waabugana tiimu of course nooba oine okuteeba ahakuba nyowe nka kaputeni w'endiizi boda boda naabeeterera. Webare munonga. Nikituyamba munonga okutsigazaho omukago kureeba ngu nitweyombeka itwe nk'aba boda boda aba siteegi eyaife na n'ey'eruguru kureeba ngu twagira omukago gw'amaani kutereeza emicwe ya siteegi eya kuriya kureeba ngu obuheereza bwa boda boda bwagumizamu bwagyenda omu maisho.